Atu bantukin caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Zumtu le nau nan dihlak Jesuh min nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih nan dihlak cungah thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Atu bantukin caan a ka petu rianṭuantu hna nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. I Pathian bia lei ah kan ko hna usih law nihin ni caan ah kan dihlak ca ruahṭi dingin kai thimmi Baibal ca ka vun rel colh ko lai. Lamkaltu a ngan pahnih. A hme 42. Lamkaltu a ngan pahnih, a hme 42. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum. Kan relmi Baibal Cathiang Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pentecost ni ah minung thongthum leng an pianthar tikah Jesuh Khrih an zumh tikah cu hna pawl cu anmah um in an um sawsawh lo. Cu hna pawl cu atu le atu lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan an i pum zungzal. Mah hna nih hin lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih kha an lung a tho tuk. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih kha an ngaih tuk. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih ah khan an thazaang a tlung chinchin. Lamkaltu hna cungah khan zakhat ah zakhat zumhnak an ngei i zakhat le zakhat cawnpiaknak cungah khan an i hngat timi kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Lei cungah hin denomination tampi kan um i Wesleyan ti bantuk, Methodist, cun Pentecostal, Evangelical, Baptist ti bantukin denomination tampi kan um i cu lakah cun Pentecostal denomination ah hin kan nih UP kan i tel hna i kanmah lawng hi kan Pentecostal denomination ah hin Trinity Pentecostal an um i Oneness Pentecostal an um. Trinity Pentecostal ah cun AG, Foursquare, Church of God ti bantuk pawl hi an si i anmah zong an lian ngaingai ve. I kan nih Oneness Pentecostal ah cun United Pentecostal Church, UPC ti bantuk, JCC ti bantuk pawl hi biapi bikmi cu kan si i hi Oneness Pentecostal nih a hleice in UPC nih zei bantuk doctrine, zei bantuk cawnpiaknak dah aa tlaih kan ti si ahcun minung fimnak in an tuaktanmi cawnpiaknak si lo. A cheu, a cheu denomination ahcun Bible ca nak hmanh in, Bible ca chung i minung hna nak hmanh in a leng i minung theology i cawnpiaknak kha biapi an chiah deuh. Bible ca chung i kong nak hmanh a leng kong kha ngaih nuam ah an chiah deuh. Cun Bible ah mah cun a ti nak cha hmanh anih nih a ti khi an uar deuh. Sihmanhsehlaw kan nih lamkaltu hna cawnpiaknak aa tlaihmi nih cun aho mifim nih dah a ti tinak cha in aho theologian nih a ti tinak cha in cun lamkaltu hna nih an ti timi hi kan uar deuhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh, Jesuh min thangṭhat si ko seh. I lamkaltu hna kan uar hna hmanh a si chia cun lamkaltu hna hi zei bantuk dah an si? Lamkaltu hna zei bantuk nunzia dah an nei, zei bantuk dah an cawnpiak timi hi caan ah chim ka duh bikmi cu si. Lamkaltu hna cu zeitin dah zeidah an si kan ti si ahcun Mirang ahcun who sent by God, Pathian nih a thlahmi hna an si ti khi si. Jesuh Khrih nih vancung khua a kai lai te ah Olive tlang ah bia a roh ta hna i va kal u law miphun vialte sinah ka zultu ah va ser hna u. A ka zummi paoh cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah a cahtakmi hna kha an si. A fialmi hna kha an si. I Jesuh Khrih nih a cahtakmi hna cun mihi va chim u, mihi va tuah u tiah a fialmi hna kha lamkaltu hna tiah auh an si. Lamkaltu hna an nunnak ah hin kan i cawn dingmi tampi a um. Cu lakah cu pakhatnak ah lamkaltu hna cu an i lungrual. Pakhat le pakhat an i al lo, pakhat le pakhat pakhat tuahmi kha pakhat nih a kan kuat lo, pakhat le pakhat kal i respectnak, i upatnak, i dawtnak, i zawnruahnak, lungrualnak lungthin an nei. Pakhat le pakhat an i hnahchuah lo. Peter nih a dir si ahcun a dang zong nih an dirpi ve. Peter nih a chim cuahmahmi Pathian bia kha anmah zong nih an ṭhohkhan ve. Mah ca cun kanmah zong pakhat le pakhat lungrual tein ṭuanṭi hna u sih. Pakhat le pakhat i daw hna u sih. Pahnihnak ahcun Jesuh Khrih sal kan si. Jesuh Khrih caah lamkaltu kan si. Jesuh Khrih caah rianṭuantu kan si ti kha a zungzal, an lungthin ah a um zungzal. A pathumnak ahcun mi thlarau zawn an ruat hna. Lamkaltu hna nih cun mi thlarau zawn an ruah. Anmah zawnnak in mi thlarau khamh an si lo dingmi kha an thin a phang deuh. Mah caah cun mi thlarau an dawt zungzal hna i mi caah khan an ṭuan zungzal. Mi nih khamh si hna seh ti kha an duh bikmi a si zungzal. A palinak ahcun Jesuh Khrih he sunparnak kan co si ahcun Jesuh Khrih he harsatnak zong kan in awk a si timi lungthin an nei. Ni ni caan ah Pathian rianṭuantu tampi hna nih cun inn ṭha lo ṭha kan duh, mi nih thangṭhat kan duh, mi nih kupat hna seh ti kan duh, member hna nih ka daw hna seh ti kan duh, member hna nih ka thangṭhat hna seh ti kan duh, ka cawisang hna seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw harnak cu inn aa tim lomi tampi kan um. Lamkaltu hna nih cun Jesuh Khrih a sunparnak kan co ding pei si cu. Cucaah cun amah he harsatnak zong hi kan in ding kha an lungthin ah a um zungzal. Kanmah cio hna zong nih ni ni caan ah lamkaltu hna an nun nih a kan cawnpiakmi pakhat le pakhat i lungrualnak, pakhat le pakhat kar ah dawtnak, cun Khrih sal kan si timi lungthin, mi zawn, mi thlarau zawn ruahnak, Jesuh Khrih he harsatnak a ing dingmi kan si timi hi zeitik hmanh ah i philh hna hlah u selaw lamkaltu hna bantukin karhlang cio hna u sih timi hi forhfial kan duh hna. Lamkaltu hna nih cun zei bantuk thawngṭha dah an aupi, zei bantuk cawnpiaknak kha dah mipi kha an cawnpiak hna kan ti si ahcun a pakhatnak ahcun an cawnpiak hna hna kip ah Pathian thawngṭha an chimnak kip paoh ah an chimmi cu Jesuh kong a si. Ni ni caan ah micheu tampi hna nih cun Pathian rianṭuan tampi hna nih cun Jesuh kong nakin mah kong aa chimmi tampi kan um deuh. Jesuh kong nakin midang pa a fim a thiammi pa kong a chimmi kan tam deuh. Nain lamkaltu hna nih cun anmah kong an chim hrimhrim lo. Anmah kong an aupi lo. Anmah nih an aupi mi cu nanmah aan khamhtu hna cu Jesuh si ti hi si. Nanmah nih zei nan rel lo i vailam cungah nan thahmi kha Bawipa le khamhtu cu si timi kha an aupi mi cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh kha hmai ah an chuan zungzal. Hmai ah an chiah zungzal. Jesuh kha biapi ah an chiah zungzal. Mipi nih kanmah nak Jesuh kha duh deuh hna seh tiah Jesuh kong kha fakpi in an aupi zungzal. A pahnihnak ah cun zeitindah khamh kan hmuh khawh lai timi kong kha an chim. Cu an chimmi cu anmah nih an phuahcopmi si lo. Anmah nih an fimthiamnak an tuakmi si lo. Anmah nih an ruah dawhmi an chimmi si lo. Jesuh nih a cahtakmi hna, Jesuh nih a chimmi hna te kha khamhnak ca a si timi kha an aupi. Pentecost ni ah thlarau a tlun tikah Peter nih Jesuh cu aho na si timi a aupi. Vailam cungah nan thahmi Jesuh Khrih kha Bawipa le khamhtu cu si tiah a aupi tikah cu bia cu a theitu Israel mi vialte hna nih an timi cu mah ti si ne le zeidah kan tuah lai tiah an ti. Mah ti si ne le khamh kan hmuhnak ca dingah zeidah kan tuah lai tiah an ti tikah Peter le lamkaltu hna nih an timi cu khamh hmuhnak ca dingah a biapi bikmi pahnih kha an chimh hna. Cucu Jesuh nih a cawnpiakmi hna khamh hmuhnak ca ding i tuah dingmi pahnih kha an cawnpiak hna. Cu ahcun a pakhatnak ahcun sual ngaihthiamnak, a pahnihnak ahcun thlarau ngaih, thlarau co kha si. Sual ngaihthiamnak tel lo le thlarau co loin khamhnak a hmuh khawh si lo timi kha lamkaltu hna nih cun an aupi. Ni ni caan ah mi tampi hna le micheu Khrihfabu hna nih cun khamh hmuhnak ca dingah sual ngaihchihnak a herh i sual ngaihthiamnak a herh i thlarau co a herh timi an aupi ti lo biapi zong an chia ti lo. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna nih cun khamh hmuhnak caah sual ngaihthiamnak le thlarau co a herh kha biatak tein aupi. Zeicah Jesuh nih a cahtakmi hna a si. Sual ngaihthiam hmuhnak ca, ca ding ahcun a pakhatnak ah ngaihchih a herh. Ngaihchih kan timi cu zeidah si kan ti si ahcun Mirang nih cun no turning back. Hnulei ah i her ṭhan ti lo. Hnulei ah i her ṭhan ti lo. Hnulei kha a ṭha ti lo, a hmaan lo, a dik lomi si ti hngalh hnu ah khan i her ṭhan ti lo kha. Zeitik hmanh ah mah ka le hoih ti lo. Hmailei lawng ah kal kha ngaihchih kan timi cu si. Mi tampi cu ka sual ka ngaihchih kan ti nain kan i her ṭhan lengmang. Ngaihchihnak taktak cu mati cu si lo. Ngaihchihnak taktak kan timi cu a hmaan lo, a dik lo ti kan theih cangmi, thil ṭhalo si ti kan theih cangmi kha zeitik hmanh ah tuah ti lo kha sual ngaihchih timi cu a langhter duhmi si. A pahnihnak ah sual ngaihchih chih dih hnu ah zeidah tuah ding kan ti si ahcun Jesuh min in tipil in kha an fial hna. Mah ka zawn ah hin mi tampi nih cun lamkal an thil tuahmi a hmaan lo ti an ti. ACBC ah siang an kai Max ah siang a kai ve mi pa sayapa pakhat a um. I mah pa cu ACBC sian ah hin rawl ei tawn i rawl ei dih i kan i manh caan ah hin Pathian bia kan i ruah tawn hna i mah ahcun mah pa nih a timi cu anih cu Khrihfabu UPC Khrihfabu si lo i Trinity zum zummi si tikah mah pa nih a timi cu Jesuh nih hin Peter hi rawl lawng a chuanter ko nain buh lawng a chuanter ko nain Peter nih a hlei arsa a thah he tiah a ti. Mah cu a chim duhmi cu zei ti si kan ti si ahcun Jesuh nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah a ti ko mi kha Peter nih Pa le Fapa le Thiang min in si loin Jesuh nih a fiang tein si loin Jesuh min in tiin tipil a pek hna a hleihluang in a tuah ti kha a chim duhmi si. I ni ni caan ah hin Peter le lamkaltu hna nih a hleihluang an tuahmi si hrim lo. Jesuh nih a cah tak ning hna ti an tuahmi kha si ko. Nain ni ni caan ah micheu nih an lung piang lo. Zeicah? Thlarau hna in an ngai lo. Thlarau aw in an ngaih lo caah a si. Cu hlan ah cun lamkaltu hna zong thlarau aw in an ngai lo, thlarau hna in an ngaih lo tikah an lungpian lo caan tampi a um. Cucaah Jesuh nih a thih hlan a cahtakmi hna cu nihin ni kan cawn hna vialte hi thlarau nan co tikah cun an hrilhfiah te hna lai tiah a ti. Nihin ni kan cawnpiakmi hna hi thlarau nan co tikah cun an hrilhfiah te hna lai tiah a ti tikah Jesuh nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u tiah a ti tikah thlarau an co hnu ahcun min in a ti caah cu min cu Fapa min cu Jesuh, Thlarau min cu Jesuh, Pa min cu Jesuh si timi kha an lung a pian tikah Jesuh min in tipil ing u tiah an fial hna i Jesuh min tipil an innak an internak hna a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni ni caan ah Jesuh min in tipil in hi mi tampi nih cun an aupi ti lo, a hau lo ti an ti. Cun micheu nih cun ti taktak kha chim duhmi si lo ti an ti. Nain ruat ko hmanh u. Pentecost ni minung thongthum nih tipil an in ti a ti tikah khan ti taktak lomi khi ma chim duh hnga. Nan kei cu ti taktak ah an ing timi kha ka lungpian ning si. I ti taktak ah an in timi kha kan hmuh. Cu hnu ah a ngaingai ahcun mi tampi nih cun a khamh hmuhnak caah tipil in hau lo ti an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a timi cu a zumi tipilnak ingmi cu khamh an si lai ti. Hallelujah. Cucaah cun ni ni caan ah khamh hmuhnak ca ding ah sual ngaihthiam kan herh. Cu sual ngaihthiam kan sinak ca ding ah cu a pakhatnak ah sual ngaihchih kan herh, kan sual kan ngaihchih a hau. A pahnihnak ah cun Jesuh min in tipilnak kan in a hau. Mah cucu lamkaltu khamh hmuhnak ca ding a pakhatnak an aupi mi cu si. A pahnihnak an aupi mi cu zei si kan ti si ahcun thlarau conak kongkau kha an chim duhmi si. Zeicaah zeicah kan ti si ahcun thlarau kan co lo a si si ahcun Jesuh Khrih kan i sai lo. Rom a ngan pariat a hme pakua ah ka thlarau a co lomi cu keimah he kan i sai lo, kan i pehtlai lo tiah a ti. Cucaah cun ni ni caan ah Jesuh Khrih aa pehtlai lomi cu khamh an si lai maw? Cucaah cun ni ni caan ah Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak cu a thlarau kan conak caah khan si. Cucaah cun a thlarau kan neih, a thlarau kan tinco hi a biapi taktakmi a si. Lamkaltu a ngan pahnih a me 38 a langhtermi si. Pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha ngaihchih u law Jesuh min in tipilnak ing tuah u. A thlarau laksawng kha nan co lai tiah a ti. Cucaah cun khamh hmuhnak ca dingah a biapi bikmi cu sual ngaihchih si. Cu dih hnu ah a thlarau co hi si. Sual ngaihchih kan timi cu zeidah si kan ti si ahcun khamh kha si ko. Theology ahcun sual ngaihchih timi cu khamhnak kha si ti si. Cucaah cun ni ni caan ah sual ngaihchih kan si dih hnu lawng ah hin nun thianhlimnak in kan nung kho lai i cu nun thianhlimnak kan hmuh lawng ahcun Hebrew a ngan 12 a me 14 ahcun zeitin a ti kan ti si ahcun thian nun thianhlimnak tal loin Pathian mithmai hmuh khawh si lo tiah a ti caah kan sualnak kan i ngaihchih i Jesuh min in tipilnak kan in tikah nun thianhlimnak in kar kan hlan si i khamhnak kan co dingmi kha si. Cu dih hnu ah cu a thlarau kan tinco tikah Jesuh Khrih he kan i pehtlaih i Jesuh Khrih he aa pehtlaihmi lawng khamhnak cu hmuh ding a si caah thlarau kan tinco tikah khamh a si dingmi kan sinak kha aa fiannak cu si. Mirang holh ah knowing about God timi le knowing God timi um. Knowing about God, knowing God. Ai naih ngaingai hna in ai hlat ngaingai. Knowing about God timi cu Pathian kong theih le Pathian theih ti khi si ko. Pathian kong theih le Pathian theih aa naih ngaingai, ai lo ngaingai ko nain aa hlat ngaingai mi si. Pathian kong theih timi cu Pathian cu aho dah si ti Pathian kong hi theih ngai ko nain amah Pathian he pehtlaihnak nei. Sihmanhsehlaw Pathian theih timi tu cu Pathian he pehtlaihnak nei kha si. Philippines ah siang ka kai lio ah kan sianginn nih a rak kaimi pa master bawi a dih dih hnu ah South Africa ah PhD a kai i a rak tlung ṭhanmi pa nih kan chapel ah thawngṭha a chim i mah a chimmi pakhat te chim ka duhmi cu South Africa ah PhD ka cawnnak ah hin ka classmate pa pakhat pa cu kan kai ti kan kai ti buai kan ngah lai ti lawng ah mah pa kha Khrihfa si lo timi kha ka theih e ti. A hnu ahcun ka hal, ya Khrihfa na si lo nain zeicaah dah theology na cawn, Pathian kong na cawn ka ti tikah Pathian kong hngalh ka duh he tiah a ti. Ni ni caan ah Pathian kong hngalh kan timi hi Khrihfa si lomi zong nih hngalh an duh ko, an cawn ko. Sihmanhsehlaw Pathian he relationship an nei maw, pehtlaihnak an nei maw, an nei lo. Mah cucu Pathian kong hngalh cu si. Mi tampi nih cun Pathian kong cu an hngalh tuk. Pathian kong chim an thiam tuk. Sihmanhsehlaw amah Pathian he pehtlaihnak an nei lo. Pathian he i pehtlaih i Pathian he nunṭi, Pathian he hlanṭi, Pathian he ṭhutṭi, Pathian he i zauṭi hi ni ni caan ah kan herh bikmi cu si. Lamkaltu hna cu Pathian kong an hngalh lawng si lo. Farasi pawl cu Pathian kong an hngalh tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh kong an hngal lo. Lamkaltu hna cu Pathian kong an hngalh bantukin Jesuh kong an hngalh. Pathian cu pakhat lawnglawng a si i pumsa ah aa cang i kan lakah khua a sa i kan sualnak caah vailam cungah thah a si i nithum hnu ah a tho ṭhan i amah min in tipilnak a ingmi hna nih cun amah bantukin vui kan si i amah bantukin thawhter kan si i khamh kan si lai timi kha an aupi i mi cu si. Annih nih cun Jesuh Khrih he naih tein an nung i Jesuh Khrih he pehtlaih tein Jesuh Khrih he kar a hlang ṭi Jesuh Khrih he relationship in a nungmi an si timi kha an nunnak ah kan hmuh khawh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ni ni caan zong ah hin Pathian kong a hngal i cawnpiaknak kha a lung a piang taktak i cu cawnpiaknak cu practice a tuahmi kan si i a nungmi kan si dingmi hi biapi taktak. Pathian kong a hngal sawsawh i Pathian he pehtlaihnak a nei lomi si loin Pathian kong kan hngalh lawnglawng si lo Pathian he pehtlaihnak a neimi kan si dingmi a biapi taktak. Cucaah cun lamkaltu hna bantukin Jesuh min a ṭanh i Jesuh min aa aupi i Jesuh lawnglawng Pathian si ti hi aa aupi i pakhat le pakhat karlak ah hnahchuahnak um lo tein lungrual tein kar hlangmi kan si ding hi biapi taktak. Cun kannih cu Jesuh a sal le kan si, Jesuh Khrih caah lamkaltu kan si zong hi aa theimi kan si ding hi biapi taktak. Cu dih hnu ah mi thlarau a dawmi, mi zawn a ruatmi kan si ding zong hi ni ni caan ah Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi si. Sunlawihnak lawng, thil ṭha lawng hi a duhmi si loin Jesuh Khrih caah harsatnak taminnak a herh si zongah ralṭha tein lungtho tein a ing vemi kan si hi a biapi taktakmi si. Mah caah cun lamkaltu hna bantukin kan nunnak hi si ko seh, lamkaltu hna bantukin kan thawng ko seh, lamkaltu hna bantukin ralṭha tein Khrih caah hin rian ṭuan ko hna u sih. Ni ni caan ah lamkaltu hna nih an aupimi khamhnak thawngṭha le Jesuh Pathian sinak le Jesuh min hi ralṭha tein lamkaltu hna bantukin aupi ve ko hna u sih. Lamkaltu hna cawnpiaknak ah khan nikhat hnu nikhat zumtu hna an karh chin lengmang i zumtu hna nih cun an cawnpiaknak ngaih ding ah khan atu le tu an i pum zungzal. Lamkaltu hna cawnpiaknak kha a hmaan a dik timi kha an theih ruangah an bia ngai dingin ralṭha tein an caan an pek i lungtho tein an i pum. Zei ruangah an cawnpiaknak kha a dik timi kha an hngalh ruangah a si. Cucaah cun nihin ni caan zongah dawtmi unau hna lamkaltu hna cawnpiaknak hi i tlaih u selaw aupi zungzal ko hna u sih. Zei ruangah a dikmi cawnpiaknak kan timi cu lamkaltu hna cawnpiaknak hi si. Khamhnak hmuhnak ding caah a dikmi cawnpiaknak cu lamkaltu hna nih an aupimi cawnpiaknak kha si. Cucaah cun kanmah zong nih ralṭha tein lamkaltu hna cawnpiaknak hi aupi zungzal ko hna usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa nih a biathiang kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Ka lawm.